Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 44 Ukhrul ST Assembly Constituency Lok Sabha polls training round kakhane makhok mihaira. Polling station 71 leira. Chiwui tangkhai lāngda shanao polling station sāra jidalei. Second Outer Manipur NPF candidate li khokkha sāda kakatom Phungyar unit wui NPF eina BJP khangarum committee semkhavai ngarānhaira. National Physique ngahān Tangkhulnaola kazang Manipur team maikhayā eina hanungda Amba kala Hunphun katamnao longna kakatom phongshok kahaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Rākhara Lok Sabha polls wui khangarān sāda 44 Ukhrul ST AC wui training round kakhane ngakhok mihaira. Ukhrul District wui vang District Election Office na polling personnel wui training round kakhane Ukhrul Higher Secondary School Wino Bazar li makhok miya. Training chili presiding officers, polling officers, first, second, third zangda polling officers 253 zanga. Master trainers bingna audio visual demonstration chitheida polling personnel bingna sāran electronic voting machines, EVMs shikachin maramli otsak eina sāchitheihaira kala handbooks la yaomiya. 44 Ukhrul ST Assembly Constituency wuili polling station 71 leidalei. Chiwui ngachaili shanao polling station 39 kala mayarnaowuina 32 ra jidalei. 45 Chingai ST Assembly Constituency wui polling personnel training aja sāra jidalei. 18 Lok Sabha General Election hili Manipur wui NPF candidate li Bharatiya Janata Party na katom khami leikahaiwui pheikar khuida aya Imphal li Joint Coordinating kazip pamhaira. Phungyar unit wui NPF eina BJP khangarum committee semra jihaira. Election nganaiuda BJP Phungyar Mandal Awungshi Hopingson Shimray, BJP Manipur Pradesh State Vice President, NPF 43 Phungyar AC President Thothashang Shinglai, ADC former Vice Chairman Isaac Munggung na thānda party functionaries bing zanglaga Biren Lok Theolalen Imphal li kazip pama. Second Outer Manipur Parliamentary Election li athumna katomda khalei candidate NPF wui kachui Timothy Zimik na yuikhavai khangarān kasā maramli ngasanhaira ji. BJP na katomda khalei chi NPF 43 Phungyar AC nala welcome kasā phongshok kahaira. NPF 43 Phungyar Area Unit President Thothashang Shinglai na pao mikharā athishurda BJP na apam hiwui regional political ningrin, lansinrin eina social aspiration theimida NPF candidate wui vang apong semmida Timothy Zimik li endorse kasāna ji. Second Outer Parliamentary Polls li NDA candidate election manaktak sākhavai ngachonmi kapai ngachonkhavai Saffron Party china state unit bingli chizamihaira kala regional political parties bingwui khangachonna khuikapai khuikhavai hānghaira. Ayawui kazip chili ngasanlaga aruihonwui pre-poll kashok kazang yangda party khani chiwui Phungyar Unit Joint Coordinating Committee semra jihaira. NPF 43 Phungyar AC kala BJP Phungyar Mandal wui mibingna Joint Coordinating Committee semda election khangarar hili khokkha sāra jihaira. National Bodybuilding Physique ngahān 13 Federation Cup li Manipur wui team maikhayā eina shim hanunghaira. Tangkhulnao Khanin Shaiza zangda ngahān chili vākazang Manipur team li aya All Manipur Bodybuilders Association, AMBA na Imphal International Airport li lumlāk eina vāngarok khuihaira. Senior Men's Bodybuilding and Physique Sports National Championship 2024 13 Federation Cup Goa li rungmida chiwui 65 kg open category li Khanrinna kaphangāli kazang samphanga. National Championships chi Indian Bodybuilders Federation wui azingli Goa Bodybuilders Association eina Sports Authority of Goa na makhok khamina. Federation Cup li Tangkhulnaona chithāda kasā samkaphang khanrinna kharena ji. Rayotangli kapam Hunphunnao khanrin hi mawon sākahai Sheyaso Shaiza kala Juni Shaiza wui akhamang kaji naomayarana. Khanrin hi Royal Gymnasium Ukhrulli L Robert Meitei wui azingli train sāya. Khanrin Shaiza hi Mister Manipur 2023 wui 70 kg senior class lila khamateli kazang samphanga. 13 Federation Cup 2024 Senior Men's Bodybuilding and Physique Sports National Championship 2024 hi achāwon thang tarik 6 eina 7 thang Vasco Goa li makhok khamina. Ngahān chili Manipur team na gold akha, silver akha, akhana fourth place kala akhana fifth place li kazang samphanga. Ngahān chili India wui apam ngatateidawui eina athletes 225 vāzanga. Manipur team K Anand Singh na team manager kala Y Nilpar Singh na team coach sāda thanvāya. Manipur wui K Arnold Singh na 80 kg wuili gold medal khui, NG Surchandra Singh na 85 kg wuili silver medal, W Kiran Singh na 75 kg li khamate, Khanin Shaiza na 65 kg wuili kaphangāli kazangna. Hunphun Katamnao Long President na thānda Khanin Shaiza li airport li vāngarok khuilaga Ukhrul Hunphun kashungda ngayurkāya. Kaphungnao saikorawui ngachaili Khanin Shaiza mangna Federation Cup 2024 65 kgs li vāngahānda fifth position eina maikhayā samkaphang hili Hunphun Katamnao Longna ali kala shokrāda khalei khanuithotli kakatom sāda Imphal International Airport ava kala shimkhur chinao ngarā zangda samngarok khuihaira. Neisan Kashung, Imphal Hunphun yarwui khararnaona Khanin Shaiza li seihā sāsangmiya. Rawachan Kasom Moshi, Manager, Airport Authority of India, Hunphun Yar Imphal, HKL members Imphal, athum saikorali HKL Executive Council wui ningkashi phongshoka. Khanrinwui shongza saikorali khamahai ngasāranu kaji HKL na Ukhrul saikorawui mathun eina hāngchiphunnaira. Lupā poda mi tukhuihai kasā akhali Manipur Police na tukhuihaira. Chili ngasunda mi khani MD Juma Khan eina Ram Bahadur Khadkar li Imphal East wui eina tukhuihaira. Kidnap case kateiya akhali Manipur Police na kankhuida mi phangā tukhuiya ji. Kidnap case chili Khoirom Sanathoi Meitei, Thokchom Mothomar Meitei, Laishram Ahendrajit Meitei, Phandom Ango Singh, Haurakcham Chitranjan Singh athumli tukhuihaira. Case kateiya akhali nishari phungzat kasāwui vang Ukhrul eina Kamjongwui mi khanili Manipur Police na tukhuihaira. IFP wui pao athishurda Ukhrul District wui Khaying Longva kala Kamjongwui Ngahanyui Kashung anili Khapeisoi Imphal East District wui eina tukhuiya ji. Anina phungzat kasā suspected heroin powder kg 1, shikha kala garila khuimihaowa ji. Police na aruihon security wui vang district ngatateidali checkpoint da 300 rā install sāhaira. Kala ain kakaiwui eina police na mi tukkakhui mi 288 kashunghaira ji. Thuikahai zimiksho khaniwui alungli security na check sākazatli Champhai Hills, Imphal East wui eina khutlai ngatateida samphanga. Bishnupur District lila nishari phungzat kasā MD Nurhaman alias Nurhaman kala Ipem kaho akhali tukhuiya ji. Meitei ST list li zangkhavai report darkar kasā chi Centre li chihokhavai World Meitei Council, WMC na CM Biren li ngakaohaira. 2026 delimitation marāranglakha ST list masangmiakha Meiteiwui identity extinct sāhaora da Council china hānga. Arui rāshungda ST status poda khalei hiwui vang Centre li maram report khani mamila maram chi chithāhaowa da World Meitei Council na Chief Minister li maringkaphā phongshoka. CM na report machihokhami chi Meiteiwui constitutional protection samphangran huingasakda khaleina jihaira. NRC kala border fencing maram khuikalaga ST issue hiwui eina yaruiwui mikyan makhuithuimilu da WMC na sorkarli pohaira. Nagaland shong eina BJP mi nganin Manipurli tour program wui vang unghaira. Nagalandwui Deputy CM Y Patton kala Minister Temjen Imna Along ani aja eina haophokta khanaothang tarik 12 na tangda Manipur tour zatra. Anina aja Imphal, Thangmeiband, Rakailong, Nagaramli vāra. Akhama Chandel BJP Mandal Office li vāzangra kala tarik 12 thang Ukhrulli kāra. Ani khaung yarui kazip Ukhrul town li ngathor pung 11li langchin sāhaida lei. Nagaland sorkar kathānana BJP li masotmida, BJP hi anti-Christian la anti-minority maningmana jihaira. Lok Sabha elections li Nagalandwui 60 MLAs na Dr. Chumben Murry li People's Democratic Alliance, PDA wui consensus candidate sāda kapangkhui kahaiwui vang Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na ningyāng khaung phongshoka. Khokkha sāda PDA wui Dr. Chumben li kapang kahai hi Naga political issue wui vang mapung phālāk eina zatvā khavaiwui vang pheikar khamataiya ngasāhaora da Rio na hānga. Rio na maram hi PDA wui coordinating kazip Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP office Kohima li kahāngna. NDPP, Bharatiya Janata Party, Naga People's Front, Independent, NPP, NCP, LJR, RPI kala JDU zangda PDA hina party ngatateida khokkha kasā action khuikhavai kasāna ji. Prime Minister Narendra Modi li kasāngkha ngashikra kahai maramli hāngda Rio na Modi wui leadership li masotmiya. BJP na sorkar semkashap pangshap leilala inclusive governance khuirāngaida regional kala teokhamei political entities li ngashikta alliance semkhuiya kaji Rio na hāngsanga. Bharatiya Janata Party hiva Vareshili makhamayā kala anti-minority na da kahāngli makhamayā Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na phongshokta, athum Christian khangasā identity kala shitkasangli compromise masālākmara ji. Vote kasang mashun singkakhuili chānpao ngathing zakzakta mathālāk eina theikakhui leida tuitak khuikhavai Nagaland CM china kazumsanga. Delhi Excise Policy case wui High Court order li ngasunda Arvind Kejriwal na Supreme Court vāra jihaira. Delhi Chief Minister li tuikhui kahai makhamayā phongshokta achahon thang Aam Aadmi Party, AAP kathānabing kala kakatomabingna Jantar Mantar New Delhi li hunger strike sāhaira. Kala Kejriwal na maram chi SC li khuivāhaora da aya AAP na hānga. Enforcement Directorate wui pāngli leida khalei Kejriwal na plea kapo Delhi High Court na mamayāmithua. Aam Aadmi Party kathāna Saurabh Bharadwaj na kahāng, party china Supreme Court li shitsanga kala CM Kejriwal li relief mira kaji shitsanga. AAP MP Sanjay Singh lila liquor case li ngasunda tuikhui hairasai kha Supreme Court na bail mihaowa. Latluida ajawui khamataiya paobing. 44 Ukhrul ST Assembly Constituency Lok Sabha polls training round kakhane makhok mihaira. Polling station 71 leira. Chiwui tangkhai lāngda shanao polling station sāra jidalei. Second Outer Manipur NPF candidate li khokkha sāda kakatom Phungyar unit wui NPF eina BJP khangarum committee semkhavai ngarānhaira. National Physique ngahān Tangkhulnaola kazang Manipur team maikhayā eina hanungda Amba kala Hunphun katamnao longna kakatom phongshok kahaira. Ajawui pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.